Se tu ni nakin hi kilha nakin to kilo ya kilha nakin anahi loong at ipina gel de mai kin jong iman jong ka don bu ai le he tabang kin ho he ka ve na hi le kilha nakin no me ho ading in tabang ka ve che ka hi mo se su ji ni masang ang langa kanu le ka pa ki ka ga atu kahi mo se su jing numei danen ka gigel he zong le icho hi pathin phat na hian ka se nom ho ka hin se masangin hi tabang phat hoi ei mu sa o hi pa pathin hi jin ama se penin pa pathin chu ka hin thang wa ina he ni masang chu ive na he le van zong abing yingin do gol dai kiti ho zong aumin go yong azu ele kison lal na kumin hiti chun hin ko anake mangin zan zong im khop thilo en dishana kin anaki umin hin la anini kho ta in van hi ve na hi le me lom khat cha zong om pun hi chi ho hi ve na hi le pathin in taw na asa nge ti kamu che en ji sun pathin na velin ka hin thangba kin na he ai le abana ka se be nom che hi le inzo a kapa in ki pa thu an se na chun khat asay hay danen ka gelin Bible kahin sim zawa ki pa na hin hobung mi bitem jong ta na lama ki thu in hin ki thu pi ovin hobung mi te hilovin chang wala in sung mai cham jing a jong ni ki thu pi naw jong ka he in sumle pa ya e ki thu pi jong ke man ka he in ta ting le adang danga kanu aloi ho ti mai tang ka ting amu ho in jong taw na hin ki thu pi jing ve ti chu ke man kalung thim sunga ka ki he jingin hi ji chun am ho zalin pathin cha vel vel ka hin thangwa ina he a hi le ka pa in an sei hai de ham tia ka gin cha chi be mi ti ale ho bung ho zong a hin min pha in women ho zong a hin min pha in hin la a hin min pha lo chu bi ham mi ti ale BYF yun ho amin pha po na hi kum Bible sima kapot do ki hu chan si le BYF te jong tauna yung man pi jiwin sumle pa hi han phat the na hi jong le hi ti chun hung ki tho pi ji na he ji chun BYF te chung jong atha be en ki pa thu ka hin se jin BYF masang lamin pathin phat the bu han lang masal jing ta han ti cho vela ka hin se hin tin ki pa thu he kapa ina hin se so tan ke man jo hin se be da tan ka ting hin la mi hing hin a kal ha sam na khat ka se nom in kapale ni na hin se bangin chong khat lain adung awain kana wa le le in lam su lam thang kana ho in tia chun chapa wa mong pa danen hi ti chun so pha so pi hi kana wa mong na hin hi ji chun koi hi ka su pi dol ham koi hi kapu te ham koi hi kapa te ham kapi te ham ka u te ham ti ho chu ke ma in atam zo hi kan he ta pu in hi ji chun ngai dam ka hin thu na hi tu apa na hi Bible ka sim ji a hi pu in hin la pathina ki khial na ka nei ji a hi lunggel jong tha be hong ki khela to a hi chapang nausen abc hong ki hil tel ho banga hi koi hi kapu te ham koi hi kapi te ham koi hi ka so pi dol te ham ti chu kanu hi tu hin ka dong pan ti chun aban wan ni chun hi ti hin kin jong abc sim da ni ti chun ka hin sim na hi aile abana ga sei be ding in bible chang hilovin bible ka hin sim hin ke jong bible sim ding in kan ki gel pu in vanale si na dinga imacha kana gel lo pen so bible sim ho hi in standard dinga jong kana gel lo hi in imacha khan to na ne lo dinga kana gel hi in ai le bible sim hi ka hin kho dinga ka the pen ka bo nom lo pen ka chi nom lo na pen khat cha na hi ai le kana gam man tileng sapawa mong pa na kana gam man na ako na pathin ka hin kimu tabang a hi jin hiti chun Kerala lama youth with a mission kiti no ya hen
ka kal songin hi chi jong chu kanup ji a kan chi a hi pu in kanu in eina solen kana da nei ei le jingka si a kanu lumna aka chang alo a kia dinga ta na man tia chu ge la hi le khununga ka hin pu lal kha dam tia chu kanu chu sei chu kananga ya kana chi jo hi in la ke ki hial no ma kana chi ka hi pu in amon kal hun jing in zong kum khat jen ka hin sulu nin ki hial theilu in ki jin ka nei hin la a chai na in practical ta in missionary in Andhra Pradesh kakina dale Bihar mona missionary in kana kal song na hi it as practically as a missionary kana kal song la ya chun pathin hello ho ko ma pathin thu kana sei over children ministry kana bol over it as pathin lama ta chu kahung ki pi pha na chun pathinin nasata an ho pi na e ne yin ta chu thagau lam se heloin ta salamin jong ki hial na ka hin ne yin thagau mang thai ho ngai lu na lung thim ka hin ne yin it as ke jong kahung ki le a chu Kerala mun kahung ki le a chu ke jong 2019 October date 15 ni achun pathin chu kahu hing pule kaleng party ta in ka kisanin ti chun ke jong malam no in Bible simling in kahung ta ne Bible simling a kahung ki gel ha na chu biham iti a hele Bihar ka umlayen Bihar mi ti dham kol ho in hiti chun voting mading ti ho in a gung ji again buina ding kina na ding ti ho a hol ji again cha chu ki hon jong school khan he ki hon harvest school ki ti khan he cha chu oza som khat kana pangin Bihar chi ka pan sunga chu oza ho kol chapang ho chu lekha ka hilu chu chi se chu hilu na sung lama pathin thu ka hilu hi in chi chu kol hon an he do ki wo phar he na sang ta akinei lo ji chun Bible sim nom na lung thim ka hin ne yin ta kong ki le langa kanu in Bible sim in ati a chu thildang ima gel lo akin jong he nge kana ti kha hin ta chu Bible ka hin sim lai jinga zong chu mental issue kana ne jin mental issue kana ne wangin koi macha kana he sa po gin ti chun lo la I think lang lo ho kana ki bolin te as Bible sima kana kal su ma hi in Bible sima kana kal song la in zong sum le pai ki ti ho en ke man boina kana pu in kain sumi te en ninglin ta in ai koi zo gen hin la kin boina kana i pen chi biham iti a hi le kha sim pa zo a hi lekha sim hi kumget zo lekha hin tha sim ka hi in ha ka sama ma jingin kumget sunga zong chu ne lo ne ma don ma ta zo kana don kan ki sa vai jinga ka lung thim zo se ka memory power hi hat lo danin ka he in tilkhat zan exam ahung hi ale zan pung ni pung thum changi ka toin le ha ka sim ji in ka he ta ka ti zong le exam hol ka thun phatin ka haya le ka le gyal to the ki ji ta pu nei ka loi ho chun asim kha cho he a hai wa jong le tha gyal do the ji win tha gyal do ki ti ju ke a pu ni ti a chu zan pung ni pung jingka lang ti mai ta tin jingka pung thum lang chan ni ta chu tere za ka chang si a le kha ka hin chim ha ta chu ka hong kho sa hin ha sa na tu a ka chai nunga ka ga gyal ji a hi le hitabang ha sa na ka ne ya ka chai ho ka gyal le ke ma hi na ke ma thip na a hi lo dan ki che ta en kam do ani hi hi chi ho hi ngadinga ka gyal na jong hi atamin vel khat bang so ngam ong tang ye ta ki gyal ha uma ka hi ta ne a hin la ka ki gyal ha thelo na hi tu a hi ka le ve na hi le taw na tha zal ji zo hi ti ki chen ten kam in ke man ka het lo wangin hobung mi te en jong taw na ai son vin hobung mi te se lo vin in sung chang wala in sung family mai cha ma jong taw na anei son jong ka he in iti ho ta ting le en ngol taw na a kanu in aloi ho to a hin taw pi ji ho chi taw na tha hat no ho zal ji abo ai tu ni a hi chlai mana hi ding do a hi chikin lol hin na kin himang thei
cái hi ti bo hi ki chen ten kamu ga mtg chun na bon chawen ki pa thu avel velin ka hin sei na hi seidang bedding zong ka nei de buin ka future plan hal khat hin sei be eng ka tin cha jung kem zong nga jing tam ka ting aban hi sim bedding zong ka gelin college ho zong ka ki venin kerala mana college pi su ka beta in kaloi han zong a suggest vin ke hin college ka vena le ATA kitinoi bo hi ka ve in aji chun ATA noi a hilo le sirampur no a hilo le chun college su iti hoi zong le ka dei tu te ajo college tam ta zong he am hon a dei lo lai ding hin la kin zong am ho zong ka dei ti pu ATA noi a hilo sin ta ajo college dang hi ta he ka boi pi hi aban he MTH kan simding ale hengi language lang drik lang achun imacha he na chi na kanai pon hin la Hebrew langwang hi bol thei na ti da ham he thei na hal khat wang cha kanai yen hin la Old Testament lang ka chi lo ding a hi in pathin ei ko na hi po in pathin in lectural ding a ei ko hi po in lagaw mang thai ho ki thopi ding a ei ko hi ki chin ta ka mu ji in ke yong pastoral care and counseling lang hi chiding katin mission lang chiding katile mission lang yong chu pastoral care and counseling a jong tha hi ja chu pastoral care and counseling lang hi chiding te a chu ka ki go na hi e mabana kale kha simna buin ha na ka to long dingin tawna ni hin ki thopi na mabana win khununga jong na taw na ka ngai che jinge ti chu a chaina ka hin se no me hi e ka sei khel hero le ka sei thing lal om kha le pathin meaning ki ngai da mo hiten ke ma pha hi chan chu hitan te ke ki pa e